Urang mua kepeng tabong lon umpama. Nyahaya Siga guca aku muka kurang gunca. Tak kerja nitung upalam uroka. Oko pade taco wase senang raya. Urang mugongan urang mukat han pas haba. Betul. Urang dagang ulai gop nyan mita laba. Urang mugo cula calo mita kerja. Keberkat sakit mangat mugo bena. Senale bije asa umang si kurang gunca. Nyahaya Ko amilan peng keluar penguca tiga. Putran bote tok wate tatok hana laba. Kira menabung lampu bulang na kurang gunca. Menyena pade hudep damengan masih darah. Betul. Di yung bertanya hande dak peng hana. Kepeng tebit urang mua bet ne kira. Penasaran bahlon tuan pegat ke nira. Pon ongkos krop peng paya jok pertoh ribe. Nyahaya Lenyan grebek tano licet wartoh ribe. Pegat ateng tak pebarong limartoh ribe. Salop ateng pebere umang lertoh ribe. Pade bije menurut merek pertoh ribe. Nyahaya Pegat ne dua tabu bije 80 ribe. Yang semula beli bungan ia 500 ribe. Icet muda tabah pulet tabet pula. Tabuh baja 2 kali nartoh ribe. Betul. Semprot ulat macam ubat sirtoh ribe. Nate mewah dan sai pade 200 ribe. Ongkos rawat sabe tajak 80 ribe. Pengku muka belalam rukok narto ribe. Nyahaya Petengah ni baik kerja ongkos 70 ribe. Ongkos cumula menyangan peng 80 ribe. Peglai pade kurang guncah 750 ribe. Ongkos angkot trau jalan 200 ribe. Nyahaya Tabuh jaket kurang nale 70 ribe. Ongkos muta pua rumah 70 ribe. Pengbungan ilam ku muka 80 ribe. Total mandum ota bilang 7 juta. Betul. Putran botek tok sakit kudo ota kira. Asa umong lebih kurang 8 juta. Na tinggai peng bata rinci rapsi juta. Dua Tamu uduk di kampung nyambung haba. Betul. Duk bak warung pip rukoon ke mebura. Kadang male peng perle pada taraba. Yang na pade rata toke dipercaya. Pelam anak nabak dayah nasi kula. Nyahaya Kadang diwa omak megang uro raya. Wate jitren han meleng-leng nyan ia mata. Tameng lamtung nambah umpang kasih juta. Urang tung upah peng meruah berkat hana. Betul. Yang muublang hudep senang dak han kaya. Timang gena sekalon tuleh lagi fakta. Bek terjadi na petani puto asa. Subscribe apa ya?